Akpe ne mi miaƒe nukpɔla veviwo le Eʋenyigba TV dzɔgenukpɔmɔwɔnawo me. Enye mia nɔvi Nate Agboyime Peter ye anɔ mia gbɔ yi ke ma atsɔ nya ya dzɔ le eʋegbeme ƒe akpa dzia akɔ ada ɖe ŋkuʋuʋui mɔɖaŋuwɔnawo ƒe akpa dzi ne mi. Ke ɖe dzesi be le miaƒe dɔwɔwɔwo mea, Jaro nye ame yi ke atrɔ asi le nye mɔɖaŋudɔwo katã ŋuti nam le egbe nyadzɔdzɔ wɔnawo me. Ke ame yi ke le asi trɔm le miaƒe nyadzɔdzɔ ŋuti le Eʋenyigba TV nyadzɔdzɔdɔwɔƒea ye nye Civis Nusilis Eʋe English Dictionary dɔwɔƒe yi ke da megbe nɛ hafi nyadzɔdzɔ ne wòaɖo gbɔwò le teƒe yi ke nàwɔ ɖeka kpli mi le. Ke hafi ne mage ɖe nya dzi me, makplɔ wò akɔ to ŋgɔdonyawo ƒe akpa dzi ne mi. Nudzɔdzɔwo ɖe dzesi be aƒexe akpe 30 sɔŋ nye nu yi ke wotsrɔ̃ le Katamanso yi ke ne le Egen nutogã me kɔ ku ɖe aƒexe ƒe dɔléle yi ke nye Avian flu ŋuti. Ke le akpa bubua, Ghana Prison ye ke dɔwɔƒe yi ke ne le gaxɔmenɔnyawo dzi kpɔm le Ghana dukɔ me godoo. Wonye ame ɖe yi ke woɖe eme be le gaxɔwo yi ke ne le Ghana dukɔ mea, woyɔ yi ke fia be ame 4000 kpakple dzivɔ sɔŋ woa, wowo nye dedzi yi ke ne wole gaxɔwo me le míaƒe dukɔ me. Ke míaƒe nukpɔla veviwo gee kple yiyia ye wò anɔ mɔ na mí ke mía atsɔ heye kpakple bubuwo atsɔ akɔ da ɖe yaʋalã dzi ne mi le míaƒe nyadzɔ ƒe akpa dzi. Milala matrɔ vie mava ne mage ɖe eme ne mi. Ke le yia maɖe dzesi be Eʋenyigba TV nyadzɔdɔwɔƒee nye dɔwɔƒe adodoe yi ke ne le Amuga nutoa me, yi ke atsɔ nutsotso kpakple nyatakakawoe katã ne le Eʋegbe me atsɔ ada ɖe yaʋalã dzi ne mi. Ne mía adze gɔme yi ke mía anɔ aƒexenyinyi ƒe akpa dzi ne mi yi ke nye Poultry Production le Ghana dukɔ me godo ne mi. Nutsotso de dzesii be aƒexe akpe 30 wonye nu yi ke wobu woƒe agbe alo woƒe dome tsrɔ̃ le Bediako yi ke ne le Katamanso yi ke ne le Egen nutogã me. Ke nutsotso de dzesii be le wɔna eƒe akpa dzia enye nu yi ke edo fievo le aƒexenyinyi ƒe wɔnawo me le Ghana dukɔ me godo le yi ke me woteŋ tsrɔ̃ agbe ne aƒexe akpe 20 le yi ke me 1400. Wonye nu yi ke woku to dzɔdzɔme ƒe afɔɖeɖe wɔnawo le eyi ke me dɔlélie ege ɖe woƒe dome. Ke Ɖɔkta Emmanuel yi ke nye ŋgɔnɔla ne dɔwɔƒe yi ke ne le aƒexenyenye ƒe gbetakpɔɖoɖo wɔnawo dzi kpɔm le nutome me yi ke nye Director of Ventilary Services le nutoa me, anye ame ɖe yi ke ɖe eme be ku ɖe dɔlélia ƒe vava ŋuti anye nu yi ke wɔ moya ne yewo yi ke yewona be yewoƒe dɔwɔhawoa wonye ame ɖe yi ke wogblẽ agbe dome ne aƒexe akpe 22 200 sɔŋ le Egen nutoa me. Ke edzi yi ke wòɖe eme be, Le yi ke me amegbetɔ ƒomea ne aɖu aƒexeyawo alo ame yi ke ne wole aƒexeyawo dzi kpɔm, yi ke ne woka se xe yi ke ne dɔléle ele ŋutia, ate ŋu anɔ bɔbɔe be wòagblẽ nu le woƒe agbe ŋuti ta, ye dzi wodze be yewoatsrɔ̃ aƒexe mamlɛawo kple susu be dɔlélea megakaka o. Ke ame yi ke nye ŋgɔnɔlagã ne Environmental Health Officer le ɖoɖoe ƒe akpa dzi yi ke nye Samuel Bekrom enye ame ɖe yi ke ɖe eme be le yewoƒe ɖoɖowɔnawo dzia, yewoadze gɔme yi ke yewoanɔ nufiafia wɔnawo wɔm. Ke teƒe yi ke ne aƒexe akpe 30 yi ke no le tsɔtsrɔ̃ mea ye nye Dala Wind Farm yi ke ŋgɔnɔla ye nye Papa Kwesi Awuku Edu. Enye ame ɖe yi ke ɖe eme be ega home yi ke ne yegblẽ le ɖoɖoe ƒe akpa dzia ye nye Ghana ga cedi 400,000 sɔŋ yi ke nye 400,000 Ghana cedi yi ke nye taɖui kpakple vevesese ne yewoƒe koklonyinyi wɔnawo le Egen nutoa me. Ke ɖe ma atsɔe aƒo ta ne mi yi ke míanɔ gaxɔwo ƒe akpa dzi ne mi. Le eyi ke me mínɔ boblododo wɔna wɔm be míaƒe gaxɔwo yɔ ame yi ke ne wodze agɔ be wokɔkɔ de gaxɔ me yi ke woatrɔ asi le woƒe agbenɔnɔ ƒe wɔnawo ƒe akpa dzia, enye nu yi ke wole fukpekpe geɖewo me tom le gaxɔwo me le eyi ke me gaxɔwo yɔ gbagbago yi ke nɔvi aɖewo hã wonye dedzi yi ke ne ekpɔ woƒe gaxɔmenɔnɔa, enye nu yi ke ele nabe sadi ye wokɔkɔ da ɖe wo nɔewo dzi yi ke wokɔkɔ yina ɖe dzadzraƒe ene. Ke le ɖoɖoe ƒe akpa dzia, ame yi ke nya ŋɖe la ne Ghana Prison Service dɔwɔƒe yi ke ne le gaxɔmenɔnyawo dzi kpɔm le Ghana dukɔ me yi ke nye Chief Superintendent Courage Achem enye ame ɖe yi ke xɔe kɔ do eme be nyateƒee gaxɔwo yɔ le Ghana dukɔ me yi ke fia be ehiã be yewo aɖe asi le ame ɖewo ŋuti ne woayi ɖe aƒeme kpakple gaxɔ yeyewo tutu le Ghana dukɔ me godoo. Ena mi se gɔme be gaxɔ yawo katã ne le Ghana dukɔ mea, ame xexlẽme 9884 yi nye 9,940 wowo ko dze be woanɔ gaxɔ ɖe sia ɖe me le Ghana dukɔ me le yi ke me yewo ama wo vivivi le gaxɔwo me abe Nsaɔ gaxɔmenɔnɔ ƒe wɔnawo ƒe akpa dzi ene. Gake fifi le ame 37,643 yi ke 13,743 wowo nye ame ɖe yi ke no le gaxɔ me yi ke fia be akpe bla 4,000 kpakple dzivɔ sɔŋ woa, wowo va zu dedzi le ɖoɖoe. eƒe akpa dzi. Ke aƒetɔ ye fa konyi be ɖoɖo yi ke ne yewokɔ de tome ne Justice for All enye nu yi ke akpe le nɔvi yi ke wokɔkɔ de gaxɔ me le yi ke me ʋɔnuwo ɖe gbe be woanɔ gaxɔ me yi ke wo akpɔtɔ nugɔmekuku kpakple nya sese kaka ɖe edzi ƒe ɖoɖo wɔnawo dzi le yi ke me wo allege alo wotsɔ nya ɖe nɔviwo ŋuti le ʋɔnu ŋuti. Ke wodzi yɔ ɖe eme be le ɖoɖo ya ƒe akpa dzia, yewo fu kpe geɖewo me kpe ŋkɔ to Justice for All ƒe ɖoɖo yi ke ne yewo kɔkɔ de tome ŋuti yi ke fia be edɔ ya mele vi ɖem ne yewo ke ƒo koko ne dziɖuɖua be nɔalé ŋku ɖe yewoƒe gaxɔ ŋuti le Ghana dukɔ me godoo. Míaƒe nukpɔla veviwo ge yi mɔ ɖe ge míatsɔ míaƒe nya dzɔ le egbe wɔnawo me akɔ na sesem ɖo ye nye ege bena madzo le gbɔa ma agbugbɔ ma alé ŋku ɖe ŋgɔdonyawo ƒe akpa dzi ne mi. Aƒehe akpe bla etɔ̃wo nye nu yi ke tsrɔ̃ le Katamanso yi ke ne le Egenuto me kɔ ku ɖe dɔléle ŋuti. Ke le Ghana Prisons tɔwo ƒe akpa dzia, wona mí se gɔme be gaxɔwo yɔ le Ghana dukɔ me yi ke gaxɔ ɖe sia ɖe mea, le yi ke me wòa atsɔ nɔvi kpekpeme aɖea wova sɔgbɔ awu ɖoɖo ye ta gaxɔmenɔlawo fu kpe ŋkɔ to ɖoɖo ye ƒe akpa dzi. Ke nyasela veviwo nye ŋkɔe nye Nate Agboyome Peter Jaro nye ame yi ke trɔ asi le nye mɔɖaŋudɔ katã ŋuti nam le egbe. Nyadzɔ ƒe akpa dzi hafi ne ma adzo le gbɔwòa, de dzesii be enu yi ke nèwɔna ɖea, mègaŋlɔe be be nàgawɔe le egbe ŋkekea dzi o. Akpe ne mi le miaƒe ɖekawɔwɔ la ta.